La grosse femme venait en tête, arrachant les racines et mouillant le parchemin des tambours. La grosse femme qui tourne à l'envers les poulpes agonisants. La grosse femme, ennemie de la lune, courait dans les rues et les logements inhabités. Laissée dans les coins de petits crânes de colombes, faisait lever les fureurs des banquets des derniers siècles, appelait le démon du pain sur la colline du ciel balayé, et filtrait une angoisse de lumière dans les couloirs souterrains. Ce sont les cimetières, je le sais, ce sont les cimetières. Et la douleur des cuisines enterrées sous le sable, ce sont les morts, les faisans et les pommes d'une autre heure qui nous poussent à la gorge. Venaient les rumeurs de la forêt du vomissement. Avec les femmes vides, avec des enfants de cire chaude, avec des arbres fermentés et des maîtres d'hôtel infatigables qui servent des plats de sel sous les harpes de la salive. On n'y peut rien. On n'y peut rien. On n'y peut rien. On n'y peut rien. On n'y peut rien, mon fils. Vomis. On n'y peut rien. Ce n'est pas le vomissement des hussards sur les seins de la prostituée, ni le vomissement du chat qui a avalé une grenouille par distraction. Ce sont les morts, qui griffent de leurs mains de terre les portes de silex où pourrissent nuées et desserts. La grosse femme venait en tête, avec les gens des bateaux, des cabarets et des jardins. Le vomissement secouait délicatement ses tambours parmi des fillettes de sang qui demandaient protection à la lune. Malheur, malheur, malheur à moi. Ce mien regard fut mien, mais il n'est plus le mien. Ce regard qui tremble nu dans l'alcool et qui lance d'incroyables navires parmi les anémones des quais. Je me défends par ce regard qui sourd des ondes où l'aube ne se risque pas. Moi, poète sans barre, perdu dans la foule qui vomit, sans cheval effusif qui coupe la mousse épaisse de mes tempes. La grosse femme! Mais la grosse femme allait toujours en tête, et les gens cherchaient les pharmacies où se fixe le tropique amer. Quand on hissa le drapeau, et qu'arrivèrent les premiers chiens, alors seulement, la ville entière se jeta au parapet de l'embarcadère.